Naawuni yuya pam ka yi nyɛ paɣasara yi di nyɛ dabba ti yɛn kun ya mi. Ti daa bi yɛli ya hai saguli paɣasara irin ka n bɔhiri maa. Ti daa bi yɛli ya yi ni chani ni ŋun tiŋgbani ni ka yi chana maa. Yi bi mi tindaan paɣa ŋun n-su mɔɣu ŋɔ zaa, ka di ka bɔhiri maa, ka m bɔhiri ya, Naa yi nyɛ bindi ka wɔbigu nyɛ m pa, naa maa lan mali bindi. Bɛ ta yɛ sagula tiŋgbani ni bɔ. Hey! Chɛli ka zuŋɔ ka di niŋ piligu ka zani bahigu yi kuli ka yɛli ban kpalim di ti lan pahi ti pa ŋmɛya chɔ bɛ so bala dan yɛli karambana hey Maria jɔɣu ŋɔ zaa Tindaan paɣa Sanʒee ŋuni n-su li? Gballigamiya! Ayaya. Gɔŋ ti ŋmaagi gbɛri ni kpɛha. Ayaya. Bɛ ni ʒiya saha shɛli maa, n yi di chɛ ka yi biligi ba yimyim. Anyo! Naa ti ku leei teei tɔɣisi ka bi teeri tɔɣisira. Wula ti naan paɣa? Wula ka m boli a ŋ-ŋɔ voligu ka a chɛ ka ʒiri a kani o naa? Chɔ ka a chana? Eh! Kamani a bi chim chandi ŋɔ ti tibu, di ti lahi niŋ lala. N tum taali, ba. Taali kani. Amaa man mi ni boli ya ni daliri shɛli zuɣu. Ɛɛh! N je yɛtɔɣ bihibihi yi tinsi maa ni. Di chɛ ka n ka suhudoo, ka maŋmaŋ ŋun ŋɔ ti tibu, ka yɛn su n tinsi, ka yi yɛn ʒiri ni ka yɛtɔɣ bihibihi beni saha shɛlikam. N ni yɛn niŋya ni n su tiŋgban shɛli ka zaba be di ni. N ni bɔri ni n wumdi zaba yi tiŋgbana maa puuni. Yi gbaai yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ŋɔ di zuɣu, m bi yɛn niŋ ya yɛtɔɣ wɔɣila pam. Ti nyɛviya yi paai dali ni chɛ ka m ba Wulan kana ŋun mi Sarantuɣu tariga ka mi Sabili tariga, o daa n-kana nti woli ni tarisi n-tin ya, ka lala naŋgbankpeeni maa ka di ŋmaai. M mi bi bɔri ni o mali, m bi bɔra ni o leei tarisi maa tin ya, ka di nyaaŋa ka n ti lahi wum yɛtɔɣ shɛli. N ni ti lahi wum yɛtɔɣ shɛli di nyaaŋa, to di saha di yɛn leegi m mini ya dini m-bala. To di zuɣu ti ni kul yɛn woligi li shɛm m-bala. M ba wulana? Naam, n daa paɣ. Bee wula ka a nya li? N lana nyɛ li, a yɛtɔɣa gba zaa nyɛla pali. M ba wulana? Naam, n daa paɣ. Nyɛviya yi paai dali maa, hal di daa zaya ni a nuu ku kɔɣili o ya maa ni, a daa paala bɛ ya maa ni ka nuu ku kɔɣili. Din kul nyɛ shɛm m-bala. Aya. Tindaan paɣa ni kpe ŋɔ maa na, alaafee ka pa alaafee. N kpɛmi na ni n ti chɛ ka a baŋ. Naa Wulana, o bi zaa. A Wulana, o bi bɔri ti ni bɔri binshɛɣu. A yi ti ʒiya ni bin piɛlli m-bɔŋɔ, di saha ka ŋun ʒiya ni zaɣ ʒee n-nyɛ li. To ni yɛli ŋɔ pa yɛla ayi ni ata, pa biɛɣu ni ka bɛ daa gbaai ni ti kana ka bɛ piri tiŋgbana la. To m bɔrimi ni n chɛ ka a baŋ ni ti yi sa chaŋ ka bɛ piri tiŋgbana maa m-pirigi li ti ni mi li shɛm vuri maa ni zani tariga. To amaa ban di yɛn sa pirigi li ka di pa ti ni mi li shɛm, ti ni sa gbaai saawara shɛli la din niŋ. Wulana ti mi yɛri li ka a ʒiya ŋɔ maa, a yi bɔra nyin tahili li ti ti ba. M ba Kawana, n galima pam. N galima. N galima pam. Maa ni wula? Nyama. N-kpaɣi chaɣu n-chim o ka a di. Bahi suɣiro a yi naa. Kamona, ni ya yɛn galimi a maa yaa yɛla dibayi. Zuŋɔ, chen shɛli yi zani ka di nyɛ n yɛn timdi a paɣa kpendi, nyini n-gari zani din ni, pumpɔŋɔ n-deeri chana. A bi zani ti. Nimaani yi nya ni m bi zanya ŋɔ maa, yɛlimaŋ shɛli ni yɛli ka yi yɛli ni m bi zanya ŋɔ maa, n yɛli ti mini sagulinim pala ban zabira, ka dini ka n yɛli ka yi yɛli ni m bi ʒiɛnya maa? Ti mini sagulinim pala ban zabira, ban da ka ti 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 zabi ka di nyɛ tiŋgbani ŋɔ zuɣu. A ni yɛn kpini dɔni shɛli, ni n ni yɛn kpini dɔni shɛli maa, ka ti ti zabiri di zuɣu. Ka bɛ yaa ni shɛba ŋmɛri taba maa, bɛ daa kul dɔɣi ba mi ka bɛ ŋmɛri taba. Kaman a sokam yi di zaa a naan ku saɣi. Kai! Bɛ ni na deei maa, bɛ ni vuri naan ku ŋmaai. Aw! Kai wulana! Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa, di noli yaɣi chi ku bi. Oo! Man pun yɛli ni a zala sagulinim nyaaŋa. To amaa n yɛn chɛmi ka a baŋ ka mo naa ni ku yɛri yɛtɔɣ shɛli maa zaa, o nyɛlimi ka yɛri maa. N yɛn chɛmi ka a baŋ biɛ shɛli din sa neeri ŋɔ, ti ni n-deei yi sa chaŋ ka bɛ pirigi polo maa ti ni bɔri li shɛm. Wulana, ya ti yi sa chaŋ ka polo maa ka bɛ pirigi li ti ni bɔri shɛm, di lumi ti maa. Come on now. Yaa maa di yi sa bi niŋ ti ni bɔri shɛm. Wai! Wulana, a zuɣu biɛɣu yee, a kparigu ŋɔ ni yeeli. Ni chɛ ka a baŋ ni tindaan paɣatali shɛli ni gbibi zu shɛli maa n-daa bi suhi ni di guhi a ka a baŋ. Bawla. Kana. Oh, bala. Ban pun gbiriga tibili. Laa nyɛli. To mini pun gbiriga tibili maa. Di lahi ka mini dee n yɛla yɛtɔɣ shɛli yaha. Di zuɣu din kam beni zaa laɣim ya a ni dee a ni yɛli li ti ba. Saantuɣu kawana a beni bee o ba? Wula n ni yɛli shɛm o ni wuhi tiŋgbani maa shɛm yi zaaha kpuɣimi zuɣu lihi yi nya ti mahili din kuli pahi vari ʒiya ŋɔ yi bi nya yi zaɣ lee gbaai li bee? Zaŋmi ti gbaai do gbaŋ ŋɔ zaŋ ti gbaagi suɣuni ŋɔ ha yi nya li yi zaɣ lee gbaai to zaŋ chaŋ Mari tuuli maa mali duu n-ʒiya ŋɔ. To ku zaŋ ha chaŋ hali ni wulimpuhili Saguliŋ tiŋgbani m-bala. To gbaagi ti mahi maa zaŋ na ni do gbaŋ ŋɔ zaŋ gbaagi suɣili ŋɔ zaŋ labi wulinluhili polo ni mi. Saantuɣulan mi tiŋgbani m-bala. Ma yi nya do gbaŋ ŋɔ maa, Saguliŋ bi yiri kpe n-kpɛri na kpe. Yi gbaaya? Saantuɣulan mi gba bi yiri kpe ni o kpe Saguliŋ tiŋgbani ni. Di zuɣu yi bi nya Saguli Ma Saguliŋ fulaannima m-bala To! ka bɛ ʒi nimaani. Di zuɣu wula n chɛha sokam tiba ni ni baŋsi fitiina ŋɔ ŋuna di ŋmaami maa Ba kpara. Don ku Ban ka kuli la ba. Niri ni ku chaŋ timsim, o ka a niŋ pahi a yɛn ti labisila zilli. To! To amaa bɛ ni leei Dagbaŋ mi leei ni piɛmi to luŋ noli vuri ŋmaaya maa, naɣila luŋ maa di kuli nyɛla zaɣ gaŋ biɛŋ maa na. Man ni mi shɛli nyɛla n yi chaŋ ka o ti saɣi yi ni buɣisi li shɛm maa, to di lum maa. Amaa o bi saɣi ŋuna, ayi. Vuri ŋun na be a tooni. Ayi, shee ku saɣimi, ma so yuli n-ka pirigi maa ni. Tiŋgbani maa ti ni ku yiɣisila n-nyɛ li shɛm m-bala. Wula? Ka lala nyɛ li? M ba kpana. Tumo n-nyɛ a, tumo n-nyɛ ma, di ti chaɣi yɛtɔɣa bɛ m mina sunsuni. Ya nuu ni yaa shɛm ka lala ka di ŋmɛra. Tumo n-nyɛ a, tumo n-nyɛ ma, zaŋ a zinli kuli, m gba ni zaŋ n zinli kuli. Di nyɛla zuŋɔ ka di ni yɛn pili, ka di mi yɛn zani tarigi zuŋɔ, tɔ ti zaa yi paai yiŋa. N kuliya. N bawla. N bawla. Naawuni mali. Amin. Amin. Wai. Burigu ka ti. Dama yi buɣi jɛŋɔ mi ni zaŋ paai yiŋa. Wai ti lahi paɣa ŋɔ. Burim ba. Ka saa ŋɔ maa je suhu shɛm ŋɔ maa. Tini n yɛli ti yɛlimaŋli la, Dagbamba ŋahiri bi ŋahiya. Ya Dagbamba ŋahiri bi ŋahiya. Di saa m-be waɣinli doli la tiŋ bi je tiŋ bi bia. A gbaaya di zuɣu o yɛltɔɣa ŋɔ nya saa n-tali ka o dɔɣi. A di ka ŋɔ ni a yɛli zuɣu saa n-tuɣi niri nya. Ma bi dimi ʒiya hali a pun bela yiŋa. Din kuli yɛn ti yɛli zuɣu di zuɣu yaa Tin bɔri baligu ŋɔ Naawuni ni mali. Din ŋuni yaa yi kuli yin dee yin puhi paɣa ti ma. To Naawuni ni kpɛhi duu ti paɣiya. Zuŋɔ a yɛn naai kuli ti yɛli ti naa paɣa ka o yi wum bee o bi saɣi ka o ka saguli tindani ka o fulaannima maa n-ʒiya ŋɔ maa ka din sani m-bala ka o tiŋgbani zuɣu ka o chɛ ka bɛ kana ti ʒini nimaani. Ka ti ʒini nimaani maa. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Ti chama, ti labimi yiŋa. Oi, gumsim ŋɔ. Yɛltɔɣa ŋɔ maa di yaari zuɣu pam. N chaŋ ti tum biɛri ŋɔ ka kuna ti ʒiya. Mari ŋɔ ŋuna ka di tɔɣa wula. Ka yaɣi ti niŋ nimmoo yina la. Wula la de bɔhi shɛŋa bɛ a bɔhiri ti ti yɛn ti kpɛla taba. Eh, ninkura mi zabili mi ba so mi ka yaa ka ti mo bɛni bee ka la. Ti niɛɣu. Wula de ba ni sa ŋmahiri tingbana maa. Ba ni sa ŋmahili a sa bɛ di ŋmaabu shee bee a sa A ŋɔ yaa a ni bɔhiri shɛm ŋɔ maa a mi ka mam ka tindani sa yɛli ni chaŋ ti pahi ka ti pirigi tingbana. Yɛtɔɣ ŋɔ n-sa pirigili maa. Eh, ŋun sa pirigili maa yaa a bɔra din pirigi bee a bɔra ŋun sa ŋun sa bɛ zaaha bɛ zaa ka bɛ zaa to ka n suɣuro eh ti zaaha kpɛm sani maa o sa bɔla o tuumba wulansa bɛni ka kpana lan bɛni a gbaaya ka tindaan paɣa sa n-ʒi ka o kamo naa bɛni a gbaaya n ti pahi kpamba maa domi wulansa bɛni ka kpana lan bɛni Wula mi n-sa m-pirigi tiŋgbana maa? Man mi ka tindani yihi ni n-sa chaŋ ti pahi ka di pirigi tiŋgbana maa. Di zuɣu ti ni sa chaŋ Dɔgbaŋ maa ni kuli lu n-doya maa zaŋ labisi a n-tuɣi polo ni bɛ tiŋgbani tarigi ba. To wummi kpe bɛ ni sa pirigi li, to ti Kamonaa ŋun sa jɛla suli ŋmaligi gba. Tindaan paɣa sa n-ʒi o Kamonaa maa ŋun sa jɛla suli ŋmaligi. So zuɣu zaɣinli o lala. O lee jɛri suli ŋmaligi la o daliri din. To fom ka wum ni bo. Fom ka wum. Dɔgbaŋ maa mi tarigi zaŋ labina ŋ-ŋɔna mi, di mi tiŋgbani tarigi m-bala. A nya ti ya ŋɔ, eh, tindan fulaannima la ni ʒiya. To nimaani zaa, eh, ban sa zaŋ li mi m-pahiri bɛ tiŋgbani. Kai! Ni bɛ tiŋgbani. Kai! Kai! N-saɣiya. Kai! N saɣiya. Di zuɣu ŋun sa jɛri suli ŋmaligi. Ka bɛ yɛn pirigi li paana fulaannima maa sani. Di saɣiya. N-ŋɔ di di tamya. Dee! A nya wula ni yaa? O noli bi yɛri yɛlima. Dee! Wula ka bɛ sa pirigili la maa ka a niŋdi ni. Ka a kuli ne n-ʒe lihiri ba ka bɛ pirigiri li la, ka a ka a yɛn yɛli shɛli bɛ? A ma din nyɛ shɛm m-bala, wula ka a daa yɛn niŋ? Man pun yɛlimi yaa, wula ŋɔ ŋuna, man bi mi o yɛla soli, o saha chaŋ ti gbihiri ma. N gbihira, a pun mi o gbihibu maa yɛla, yaa bi mi li. Ka yɛtɔɣ waɣila n-nyɛ li, a nya bɛ ni pirigi na ti paai shɛli ŋɔ maa, do kpaŋ maa gbuni maa, bee ka ni ka yi zani? Ɛɛn, nimaani ka ti zani. To di shee jɛntaka kisa nim maa, a pahiri zuɣu nti pahiri kamonaa maa zuɣu m-bi zɔr o. O ninni ni tooi tu o, ni tooi tu o. Tiŋgbana maa yɛn laɣimmi pirigi. Din nyɛ shɛli gba, di yɛn gbaami ya a yɛri bɛ ni la di ʒiɛya la, pulimpuŋ karili la, ŋariŋ maa ni gbaai ŋɔ maa, ti yɛn pirigi li mi ti taɣi bɛ dikiya maa. Guli nyaŋ maa ka di yɛn pirigi ti taɣi, din yɛn niŋ maa ka di niŋ ka ti zaa nya. Man mi yɛn chaŋ ti pirigi li ka to. Nyamiya a wulana. A nya o ni ku kana ti ku nya paapaa ku nya vuri yaɣiyaɣiyaɣ gindi maa, ɛɛn? Naawuni so man mi ka chɛ yi shɛli doli ku shɛŋa yi zuɣu. Naawuni so ka n yɛra yɛn chɛ ti ku nya paapaa paapaa gindi ŋɔ maa, ɛɛn? Ka ti kpe taba ni ka ti kpe taba ni. Naawuni so yoli ni. Nyɔri wari paapaa ka n zaŋ o ʒiya ŋmɛri ŋɔ. Man yɛla maa. Pala. Pala. Pala la kaman ka yɛla maa. Ka pa yini ka ŋuna. A bi baŋ maa. Eh? Sɔɣana. Ma luɣi shɛli polo ti chani maa. Ti bi chɛ din ka ti chaŋ paai. Kai. A nya yin pirigili sa shɛli ŋɔ maa, n poya ka bi labisi. Di yɛn lahi pirigi. Dee, di valigi yiɣila baa ŋun ka nyina zuɣu. Mani n sa kani ka laa pirigi maa pirigi maa. A gbaai bɛ o. Di yɛn lahi mi pirigili. Sɔɣana. Eh? Ya ti yɛn laɣim pirigi n bɔhi ni mi ma tindaan bɛni mi o bɛni di saɣaya. Saha shɛli kam yaa man yɛrimi ya tindana man yi lihiri o yɛltɔɣa di ni zabiri yaa zuɣu ŋɔ. O zuɣu ka tiri ban zabiri ŋɔ. Ka ya ti paɣa ni ka di tindaan san ʒe o kamo na chɛ fili ŋmaya. La Kuma di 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 shibu ko ya. O le je suri ŋmaligira. O dun o dun sani. A nyama a nya wula ŋun ya na wun su ma muna ti tuku baya nyɛla taba. Ala jawu jawu sɔŋna a nya yɛrɛ tɔɣa shɛŋa maa jɛri jɛri ka tɔɣa ti tɛri ni kaman man bani shɛŋa n kaya halli. Ai mani mani nyɛ nam maa puuni nyɛ kama kana la tɔn bɛɛ ŋun ka gangara tim gangara tim gangara tim gangara tim gangara tim gangara tim Goja biɛri shee Yawa goma hali ashe a bɛ soli to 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 n yaba din paai ma n baya ka n kɔŋ bihigu maa nyama Brian ni ti ti mahigu ŋɔ maa ni n kuli zaŋdi hali ti gbaai duu ku zaŋ ti gbaai suɣuli ku n ʒiya n kuli mali laafee ŋɔ maa chana Tinim mi kuli nyɛla bihi ka di nyɛla a yi kuli yi saguli gunyaasi bɛ ti tarisi ba ya. Ti ni kuli yɛn baŋ ni bɛ lo ti aliguusu nyɛla bɛ ni zaŋ bɛ fulaani ŋɔ tirisi na nti ʒiri muɣu ŋɔ ka tinim baŋ ni bɛ bɔri ti la faa maa. Tɔ di zuɣu n yaba naɣila nyin fa ti bahi. Dagbamba ya ni baŋ li ku niŋli maa ka miri nyɛla kpaliga. A bara ka nyuri maa. N yɔri ka o na. Yɛn wuhila sago tindana ka o baŋ. Ni ti miri wɔɣa. Tim be di tooni. A yi kpɛŋ ŋɔ, ti ku zaŋ o. Yɛn tumla tuma mani. Ma ŋun maa yɛn tum tuma maa yɛn bolila o yuli buta ka zaŋ li fi tampilim ŋɔ. Kuli la kpe. Ɛɛ! Ka o kpuɣi napɔŋ n-yɛba. To o mi kpuɣi napɔŋ naai, man nyɛ ʒim mini yɔligu. Chaŋ biɛla ka tumo labi yiŋa, din kpalim kpalim mi mi dini. Di zuɣu ka bɛ sali ti sali ni ti nya ʒini ni yɛligu maa chaŋ doya ka tuo la nyɛli. N gba ni sali tiŋ maa dabari. To la ka n bɔri. A mi niya maa ni pali. Naawuni beni. To n yaba kpɛm tuma ni. To. Man lɔmi ka ʒi bisa. Napɔŋ ŋɔ kpabu ka n gɔra. Barkamu na. Kuiba. Kuiba na zane. Kuiba na zane. Kuiba. Kuiba, kuiba, kuiba. Mabani, ka alaafee man ku lɔrila tim tooni zuɣu ka binchɛra la n-ti guuna naai ni o ka a ti boli ti. Alaafee, sɔhimi a, Tindani sa yɛli ma. Ni bɛ pirigi ti mini Saantuɣunim yaɣa maa, bɛ pirigi poli ti maa, bɛ mi ni pirigi li shɛm maa. Ka o lee yɛn ni n-yɛli ya, Doo la bi lu n-do yaɣ shɛli polo sunsuuni maa, doo maa bi lu n-do ni. Tɔ! Nimaani maa n-nyɛ ti tarisi. Tɔ amaa ni yi miri ka yi ti yaɣi doo maa tariga maa zuɣu n-chaŋ ni yi ti kpe nimaani ŋ-ŋma dari. Lala yaɣili maa ha, dini n-nyɛ m ma Tindaan paɣ Sanʒeenima bɛ yaɣili maa. Di zuɣu yi miri ka yi ti yaɣi nimaani zuɣu n-chaŋ ni yi ti ŋma dari. Ban yi kpɛna ti niŋ tiŋgbani ŋɔ nti ŋma dari, di ka taali, amaa yinim miri ka yi lan kpe nimaani ni yi ti ŋma nimaani dari. Ka o yɛli ni n yɛli ya, ka yi lee baŋ ti tarisi maa ni nyɛ shɛli. Nua di viɛla, o ni tira, a ni nya o ni daa yɛra shɛli la ka dini m-bala. A ni nya o doo maa yaɣi maa di bi lan labina ti polo. O ni ku yɛn ni n-zaŋ shɛli ti ya, yi zaŋ o paɣisara. Ti yi bi yɛli ya, yi ti chanimi ti bɔ yɛla n-lan pahi ti ni ku boli ya shɛli zuɣu m-bala. Tɔ! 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 M malila n daalikauli shɛli ni m pali. Lala alikauli maa mi, di bela m mini m banima ni n yaannim sunsuuni. M mini ba daalikauli n-nyɛ li. Ya ni ʒiya ŋɔ, m pala ninvuɣ so ŋun ni laɣim paɣa ka so lan laɣim bo pahi n zuɣu. Chɛ n ku a. A ni ku chaɣiri nyɛla zaa. N ku ʒiya bi mi doo ka ti yɛn baŋ doo ka di nyɛla mɔpili. Wula m-paɣa ni pola na ŋɔ maa nimmɔhi zaa boligu ka m pola m pola mi ni n-ti yɛla ka a zaŋ tibili ti a yidana a yi dan pola ti M po taa ni o ku saɣi ti ni bɔri shɛm tiŋgbani ŋɔ puuni. Shee ŋun suhu ni bɔri shɛm, wula m-bi zani nyaaŋa. M mini sagulinim yɛtɔɣa ŋɔ, shɛtan shɛli ni ku be ti mini ba sunsuuni ŋɔ, a yi wula m-po ti ni o ku saɣi ti ni bɔri shɛli, o zala sagulinim nyaaŋa. Lala hal shɛli ni o ni be maa zuɣu. Bia boli ma, bia chandi kam yɛn chaŋ ka di zaya ni wula n-chaŋ li? Yɛn chɛla wula n-ʒili ka kpaɣim kamo naa ka ti chaŋ. Dom mi ni kamo naa ŋun saɣi ti ni bɔri shɛm. Ka bɔzuɣu ka nir leeri wulana? Tom nimi ni paɣa n-yiri o yidan yɛlimaŋli. To di zuɣu m bɔri ni n yɛla a yi kuli ka a yɛli wulana, a nya wulana, wulana yi bi saɣi ti ni bɔri shɛm maa, eh? A da ka n yi wulana wulaasili ŋɔ ni bee ka mani ŋɔ tindaan paɣa sanʒee ka m baŋ ni yɛn niŋ wulan shɛm tiŋgbani ŋɔ puuni. Tɔ! M paɣa naan deei suhigu. Ami. M paɣa n wumya. Dindali ni ku niŋ ka o nyɛ a yili wulani maa. Man nyini piigi a yili wulani. Di zuɣu m paɣa man ni yɛn suhi a yɛtɔɣ shɛli pahi suɣiri o, nyini n-kuli yɛn zaŋ suɣiri o. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di gbaai ma dabiɛm pam ni tɛha. Di zuɣu m paɣa, man ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a, n suhirami ni kuli ni yɛli wulani. Di zuɣu pahi n suɣiri o m paɣa, suɣiri o ka n yɛn pahi. Di zuɣu man dee ni paai yiŋa ni zaŋ lahibali ti o. Lahibali shɛli kam zaa din beni, a ni lan wum li m paɣa, ka a ni deei n suhigu. Ami, to man ni ku zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. A kuli yi chɛ ka tibili paai wulana. Tɔ m paɣa. O yi wum n yɛligu ŋɔ, di lumi ti ma. To amaa ŋun dee bi wum n saɣi ti ni bɔri shɛli, wula ni o nya o ku nya shɛli. Paɣa naa n-deei suhigu n-wum a ni bɔri shɛm. To n wumya. A deei kuli ni zaŋ lahibali ti. N wumya. Ŋuni n-tira? Naawuni zuɣu zuŋɔ daba ayi yaa. N ko yɛli ya mi yɛltɔɣa shɛli n ko yɛli ya mi yɛltɔɣa shɛli yi di saɣi dabisi ŋɔ maa ti naan na chɛ dari ni chani. Ka di nyɛla bɔ zuɣu? N mi ni ti naan na chɛ dari ni chani Sɔhi maa ka n sa dɔni zahim zahimli ka zahimli maa bi niŋ ma nyaɣisim. N sa ku zahimla zahimli ka ti chaŋ mɔɣu ni ka n ti yi a biɛlim maa ka n kpe yɔɣu ni. Ah! M mi ni a chaŋmi ka a ti mali zani ka n chaŋ ti damdi man pirigibu ni n damdibu. N kul nyɛla nachimbil kɔɣisiri ku yina ti zani nyaaŋa chim. Ŋun yɛn tira ni shee ka o zaŋ ma oh! To doli maa nyaaŋa ka wuɣi ma yiɣisi zani ka ma mini o yɛn chɛ ma mi ka n chaŋ ka o yɛli ma ni shee o di nyɛvili. Ni ŋun yi dɔni paɣa. Ni shee o di o nyɛvili, ni o bi bɔri ni o dɔni paɣa ka chɛ o, ka do so dabim ti lan zaŋ o n-dɔni. Ŋuni n-tira, man ti yɛn nya ka o yihi suuna n-kuhi ma, kuhigu maa shee ka n va n-yirigi. Di bi niŋ ma nyaɣisim. Zahinli ŋɔ, a zahinli ŋun nyɛla pɔhim. Zahinli ŋɔ zuɣu ni ku chɛ ka man chɛ dari ŋɔ lan mɔɣu ŋɔ ni. Naawuni zuɣu saha shɛli beni ni ku lihiri niriba ayi maa suli kuri ma mi. Ka a bi tɛhiri ni zahin shɛli, zahinli shɛli ni tooi niŋ yɛlimaŋli? Di chɛ a ti kpuɣi li naŋgbankpeeni. Ti bee ti ku kpuɣi li naŋgbankpeeni. Ti yɛla kuri suli pali saha shɛli ti ni chaŋ. Yi ku chaŋ, man ni chaŋ. Ayi, tɔɣim ka man yi chɛ man ŋɔ yaa ŋɔ. Ayi, man gari ya. Yooye, nyam pɔra a ni yɛn gari ban wɔɣiwɔɣi. Saguli nyiri m-bala. Naawuni zuɣu n-bɔhimi Naawuni ka saguli nyiri n-nyɛ ma. Naawuni zuɣu m-po Naawuni m-po ti ya ŋɔ buɣa ka po ti ya ŋɔ tiŋgbana ka po ti ya ŋɔ buɣili Naawuni zuɣu m bi mi saguli. Shikama. Yasan, bɛ zuɣu ka ti be mɔɣu ŋɔ ni. Di zuɣu ti nya zuɣu maa, ŋun ka ti yɛn zaŋ di nyabili. Wai, m bo Naawuni, Naawuni m bi mi saguli, m bi mi saguli. Nyin bi kɔb ŋɔ maa. Yɛtɔɣa yɛtɔɣa zooi noli ni shɛm. Chɛliya yi bi sɔŋ o bahi ka kana ni ni gbaai chaŋ o so so. Yóò ti laɣim nyuli tiŋ ka Ŋuni? Yawa. Eh? N zɔra bi. Cham ti ŋmaa so suɣura. Tole yihi n shima. Ka niŋ a yɛn niŋ shɛm. Oi. Eh. Yawa. Yawa yɛn jɛla mi. Sangban nyɛfili. Ŋuni? Ka pa laa yɛn ma so shɛli tiŋ kpam o. Zaŋ nyɛ bɔɣa zuɣu. N kpiɔŋ ŋɔ. Chaŋ ŋɔ ʒi kpiɔŋ. A nya ma zuɣu ayo na ka a ŋmɛ ma marafa ka di kpe a ŋmɛ ma marafa ŋɔ ka di yi deei ma ka n kpi ka Naawuni zaŋ ma niŋ alizanda ni ni yi nimaani chaŋ ti kpe buɣim ni zaŋ a jɛɣili chaŋ. Yi kukoli. Kpɛba. Oi, che wahala di hey hey, nyere. Wahala ka diri maa. Yi dirila wahala maa. Koi ba, koi ba, koi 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 ba, koi. Koi. Oh oh. Nyini yɛli ni a ʒi ŋmahibu ka bɛ yi lahi ŋmahira ŋmahira gahimbu mi gba zaa yɛltɔɣa Nyin bi nyɛ ka n ŋmari ka mali bahiri maa ni tooi paali nimaani ni n paai. Bɛ gɔhi mi gba. Yawa, manyin bɔrila banibu din maa. Dinzuɣu, bɔɣili ni shɛm maa. Ti o gbali gbani. niŋdi maa? Keenima a bɔɣa yɛn niŋ o maa. Nimo marafa ŋɔ. Hey, sorry. Nimo mo. Ti dali paɣa sani ʒee. Tuumba ka yi tum lala? Tuum biɛ bɔ ka yi tum lala? Wula ka chɛ ka a yɛli nachimba ka bɛ chaŋ saguli N-ti gbaai saguli paɣisaribila m-bili o mɔri ni. Tuun biɛɣu zaa ka yi tum maa, di zuɣu kuliya nti bo bimbɔra ka di mali tiŋgbani maa. N ni mali yɛtɔɣ shɛli ŋɔ yɛli m-bala, Yom! M paɣa, ti lee yɛn bo bimbɔra maa n-zaŋ mi na ti ti a ka a mali tiŋgbani maa bee n-zaŋ ti ti sabibu tiŋgbana. N ya ŋɔ ka bɛ bili maa, ka a ya ka bɛ bili maa, wuma ka yi boli n-ti sabibu tiŋgbana ka o mali o tiŋgbani, dama o tiŋgbani ni ka bɛ bili maa. Ka n ni yɛri ŋɔ maa, Baŋ ya yimaŋa ka yi bo bimbɔra maa. Ti daa paɣa yiɣisim ka ti ku. Yiɣisim ka ti ku. N kuhiri di biɛɣu. Bini m-bo bihi maa bini. N bɔri fitiina hali ka di ŋmanila ban ŋuna ka di pa Naawuni mali ba di gbunni nyɛla dini? Fitiina bɔ ka yi lee bɔri ba? Wula yi zaŋ ni sɔro ma mi ni di bi bom bin bɔra maa na bee ka daa ihi to di zuɣu di bee n-tu ni ti kpahi yaɣi ti zaa toondani maa zuɣu n niŋ binshɛɣu ka ti ka yɛlimaŋli. Di kuli nyɛ shɛm m-bala maa bin bɔri ŋɔ Amaa saha ŋɔ maa, ti ni bɔri shɛm maa niŋmi maa. Tɔ! Maa yaɣi. Ka chɛ ti bɛn baŋ yɛla maa soli. Oi, zaɣ yo kuugu. Oi, ka yaɣina sariga. Wa, ŋuna ni luɣ yini. Ai, na luɣ yini. Ti kani. Zaɣ na. Nyama. Bibihi noli m-beni ŋɔ. Bibihi! Bihi bala! M bɔri ni n yɛli zuŋɔ bihi ba ninsal lɛbi suɣubiɛɣu ninkura. Tɔri zuɣu ti yi chɛ bihi ŋɔ bɛ sam buɣisi. Kumiya ba! Wai m ma bihi, niŋsim beni. Ninsal ti kul be o ya ka di ŋmanila o gomi kana kɔhigu. Naawuni ni mali li, ka daa ti ka ti yɛn niŋ shɛm tihigi, ka ti bihi ŋɔ mi ti paɣibu. Shɛlikam bi muɣisi ma ka bachinsi ni lahi kani ŋɔ, ka ka vi n-naai. Biɛhi kul leei ti ka ti niŋdi tab shɛm, ti kul ŋmɛrila tab buɣim. Ya kamar fa kun ye chebe ti gbala nirma na gbayo na hey chebe ti gbago ba ba mani wum shɛli ka Kristo tabili ŋɔ maa din ti ba wum ka di lan ba n-toli tab na maa. Din ka ti wum ba. Bɛ ni mali saguli ka di ŋmɛri ma. Ni ka a bi nya man di dolisi mi yɛn kuli nya. Wai! Saguli mini saɣim tuɣi sunsuuni maa. Di ku nyɛ, di ŋmanila tihi ka bɛ ŋmaai. Di ku nyɛla wuu wuu wuu. Wai! Wai! Dabiɛm beni. Ai, Naawuni beni. Tindampaɣa, a ti zaŋ kpɛri zuɣu ni ka ti deei. A ti mi ni nyɛ shɛm maa suhusaɣinga. A ti zaŋ kpɛri zuɣu ni ti zaŋ tindampaɣa kpɛri ka o ti zo. N ti wumla kpar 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 kamani na vu n vu yina ti ni wula tindani yim polo mi ka di kumdi maa tindani mi sa chɛbisi ŋɔ ni di zuɣu tindani ka yim n ŋɔ yaa nazo dolisi nya ha ti nyɛ nya dolisi nya ha ti nyɛ nya o mara fa fo ma n niŋ bo ye dolisi din da yim polo baba o man chɛ ti nya ye ye ne yim Alizin jato an bɛna paɣa zabiga saa an bɛna paɣa kubu kuru an bɛna paɣa mibu karika a mini o paɣa wurim bɔŋ kai a bɛ n kpahi ba yinim banima ka yaa ka a ti ku ti niriba ka chaŋ yoli. Yɛn tuhila tɔbu, tɔbu din kuli nyɛ tɔbu maŋli ka ni diɛma diɛma tɔbu. N yɛn zabila n ya maŋli zuɣu ka zabi n tiŋgbani zuɣu ka naɣila gba nyɛla tim ka ti shiri ku ʒiya ka n ŋɔ yɛn niŋdi ka ti yɛn doli a yɛtɔɣa ka shiri li ka bɛ ti zaŋ ti zaa niŋ yim ka ŋun fa ti. Di zuɣu tindana n chani maa a ti ku wum ni di damya, to mani n damli maa. Mi taɣa ŋɔ ka na ku yɛn suɣuro to bɔ ka ti bi tuhi Dagbaŋ ŋɔ ka to puhibili ŋɔ ti ku ʒiya ni ti chaŋ ti tuhili ka di lahi nyɛ yɛtɔɣa waɣila wula ka biri maa nyaŋ ya pam chɛ ka n chɛ ka a baŋ halɛsi tɔbu ka n yɛn tuhi maa. Ka haramu bala. N yi chaŋ kaala bia ninkurigu paɣa puulana n yɛn kumi. Bɔhim ʒiri ka lɔhiri mali. Zaɣ yuli kuŋgu. Wula wula a tiɛha ni bɛ nyingoya bee sara saɣinim ni tab pabu m-bala? Chɛm, di pay n zɔrila dabiɛm ni ti mini tindaanpaɣa ni ŋme taba. Tɔbu din ka n-di nasara, a niriba yɛn kpimi ka o gba niriba kpi. Ka wo maa zuɣu. Ni chɛɣu n lihi gbaai so nin biɛli ni lihi gbaai so nin biɛli paamo o din ŋuna yi zaa shili biya bɛ chismam a nyɛ ni bindaan paɣa san ʒi o zuɣu ka ti yɛn ʒiri kpɛna ni aba a gba bɛ n nyɛ o zuɣu nɛŋ n bɔra ka di lan nyɛ o zuɣu kpɛ din ku bala nasara biɛla n wum nasara biɛla tɔmri ka o ti ŋmaɣi kpa shɛli polo Mini yi chani tɔbu ni ka yi gariti tooni, yi ti ni ti kpi ka bi baŋ. Marafa kuɣili ti ni ti gbaai ya ka yi bi baŋ. Di zuɣu n nya binshɛɣu shɛli yi ni bi nyara. Gbaai li o, to laɣimmiya nyaaŋa. Saɣiri ka n kooni maa, ninvuɣ biɛri be tooni maa pam. Garimiya! Sabbahi! Biɛɣu maa ti biɛɣu maa ni yɛn niŋ a so n yɛli ma. A ye tindali yaa eh an ku ʒe ni shɛli zibi o zuɣu maa shee ka a zibi o zuɣu. Daa nyɛli. Shili maa bia. Yɛtɔɣa bɔɣa yi yɛli n na bi nyɛ di nini neesi bɔya yɛn niŋ. Yaɣa chana. Naa zo m-bala. Eh abba naa zo aha. Sapashin bila ka zaŋ pa ŋɔ zo m-ba ko dee. Yɛla n tum la afa ŋɔ man ku lan tum o yaɣa yi chana. Ehi man gba bi kɔŋ dee n bi kɔŋ ya maŋa ya ka yi chana bɔɣa yɛn niŋ. Sohila so bi yɛn ni biɛɣu nyɛ ti mali shii yina ka ti chaŋ ti ŋme sanʒee zuɣu. Tindaan paɣa sanʒee. Mani n yɛli la asiba la mani ŋɔ ka n yɛli la nyini bia noli bi bɔhim ni ʒiri la tɔ noli yɛli li Naa zo naa zo Man mi na be yɛtɔɣa maa ni n mi ni yɛn zabi dee sachi zuɣu maa ka di saha ka bɔna ai. Shee ti chaŋ ti ŋmaai tindan sanʒiɛ zuɣu o. Ka chamiya ti ŋmaai li na. To gbaai chaŋ ti yihi li na. Chaŋ ti ŋmaai na. Ti bi chani shɛli, labiya kuli. Haba. Labiya kuli. Oi, haba. Haba. Shee nimmɔhi. Di din kana maa yaa. Din tarisi la yɛltɔɣa beni. Gabiri maa maa ye. Ya chamiya wula, wula yɛltɔɣa yoya m-bala. M bi chani shɛli, di taali ku nyɛ dini. Ai, dɔɣi a ku tooi lahi bi chani shɛli, m mi na n-gbubi li. Ka mi na n-gbubi li na yɛltɔɣa. Ka ti chani ti chani ti tuhi ka ti di a ku ta. Kpaɣibu ma chaŋ ti tuhi, kpaɣibu ma chaŋ ti tuhi, ka yɛltɔɣa yoya n-ku. Bɛ naaya ka a mali li a guriŋ shɛli a ni sɔŋ a di bi sɔri yoli maa shee ʒimi yi maa to zaŋ li go mɔɣu. Zaŋ li go mɔɣu. A nyɛ guriŋ ŋɔ yaa di bi pirigi pahila di yihila ʒim ti chɛma. Yɛtɔɣa zaŋ li go mɔɣu. Mɔɣu maa kom maa daɣi n-nyɛ maa ti chɛm ti tuhi ŋa zuɣu ŋɔ. A pun yɛli ŋɔ. Ka chɛm mali shili yina. Wai. A pun yɛli ŋɔ, ti lan go ʒe bukpala ŋɔ maa, n na ti di bi kari ya. Na ti da bansa ʒe tum ti tuhi shɛli ya ŋɔ, a nya mani mɔni ŋɔ, eh, mani niŋ ŋɔ yaa, eh, mani niŋdimi yaa, ti yi deei nasara, a nya ŋɔ. Yi bi yaɣiri li tindaa paɣa sa ʒe zuɣu yihi ya. Naa zuɣu a zuɣu ka yɛn yihi pili. A zuɣu ka yɛn yihi pili ŋɔ ka yi naan chaŋ ti yihi li. Wula! Wula! Di nya ya bala. Di nya ya bala. Sanʒiya paɣa tiŋgbana. Yi yɛn ni o yɛli ti bi lan yɛli ni taali nyɛ din o ni kul ʒiya nya ka bɛ yihi n zuɣu n-nyuri dam ka n dooni chani. Ka a naan yɛli ba, Di tindana m ba shiri n-yihi nuu ka chɛ ya ŋɔ yɛla ŋɔ. Afo n ku doli nyɛ bini n nina ayi ŋɔ yi nyɛ ŋun ŋmaai loto gba ka zaŋ n tooni n tooni n ku o nyɛ loto namba ni n ku gbi zani zani li nyɛ n nina ka yiɣisi lan chana. Wulana! Wulana! Koma naan timma ni ti boli oi kana ni yuli Ni koma naa ni yuli ni o ʒi ni o yiɣisi ni bɔb ka ne ni o kpɛra ti naa paɣa Hey! Wai kana ka a bi yuli o. To, n ba wulana a mali a m ba nachinda n kuli yi pumpɔŋ pumpɔŋ ni m paɣa booni boona a mi boligi maa ka a kɔŋko ka o booni maa o m mina zaɣa ka o booni maa di zuɣu to eh din kuli nyɛ shɛm Eh, wulana ni ti boli a mini a paɣa maa yin kana maa yi bi nya ni yɛla neen piɛla ʒiya suhupiɛlli lahibali ka n nya di zuɣu ka n boli ya maa domin nachin naa mini o nachimba bɛ chaŋ saguli Bɛ ʒi suhupiɛlli lahibali ti ma na, din nyɛ dini. N yɛn ya bi chaŋ ti zaŋ saguli lan zuɣu ti ma na. Bɛ mi ni chaŋ saguli maa, ya bi paai saguli lana. Amaa bɛ sɔŋsɔŋ li saguli nayaŋ sambani ni. Ka m boli ya na ni n ti tin ya lahibali ni n na nya suhupiɛl yini ka di chɛ zaɣ yini. Yi ni na nya suhupiɛl yini ka di chɛ zaɣ yini. Ya zaɣ yini maa n-nyɛ dini? Zaɣ yini maa, ya dini n-nyɛ saguli tindan zuɣu. Ka m bɔri ni bɛ ʒina ti tim n suhupiɛlli ka n laɣim ya ya ti niŋ suhupiɛlli maa domin nachin naa ka ŋɔ naa nachimba m-bala di yi chaŋ ti di biriga ŋɔ maa ka kuna ya di tumi ni bɛ di dari ya mi chaŋ ti ʒi suhupiɛlli lahibali ŋɔ maa na di tumi ni bɛ di dari. Jawula ka ŋɔ naa. Di kpɛri yɔɣu pam. Tuuli bɛ ni daa niŋ la, di daa nyɛla zaɣ biɛɣu, amaa di daa bala. Ka din pahiri ayi, ka di nyɛ. Sokuli tindana, eh, bala tahi n-ti tom bɛ kula ban saɣi dari mi na, maya ka biɛhi, bibili. Maya ka biɛhi. Bala tahi ka n kuuna paɣa tali bee a duri tali maa, dina chɛ ka o bo ka a chani tiŋ maa ni. O ni doli maa, bala chɛ ka a bi liri o, ka o yi naai ka a liri ti o. Bala tahi lala maa. To a nya saa ŋɔ maa ni pa zaya shɛm maa, mani ka a bɔri ma, a mi bɔri ma, a ni nya ma. A bɔri ma, a ni nya ma. A yi bi mi bee a yi bi baŋ. Tindaŋ ŋun bi sa dɛdɛ, bɛ deeri o zuɣu, a yi bi mi nyin baŋ ma. Lan yɛli. To di zuɣu heei! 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 Hei tindaan paɣa sanʒee, nyɔrima di nyɔri napɔŋ kpahi. Di nyɔri napɔŋ kpahi, a yi nyɔri napɔŋ kpahi, di ku dɔɣi bi zalli m mini a sunsuuni. Bɔzuɣu wula ka n bɔri a ni yaa shɛm maa? Tindaa paɣa, tɔbu ŋun na piini ŋɔ, eh, di pala ti ni zali mi ni ni tindan ka yiŋa ka bihi maa chaŋ maa, o zuɣu ka bɛ zaya ni bɛ chaŋ ti zaŋ ti ma na. O yaa nim zasi o nyaaŋa ka bɛ chaŋ ka o kpuɣi napɔŋ maa. Dahin shɛli bɛ ni piriti m-bala la ti kpɛhi, dindali ka tɔbu ŋun na piini zaŋ kana zuŋɔ. Di naan paɣa. A nya a yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa? N ka ŋɔ naa ni ku yɛli shɛli maa, di mi ni ku yɛli maa. Di pali ni ku bukaata zuŋɔ, di mi pali yɛn ku bukaata biɛɣu ni. Di pa simbala. To bis. Ya tɔbiri la piinimi. To to piina. Ya tɔbiri la piinimi. Ti zaa tuhirimi ka. A nya tiŋgbana maa piribu. Yin daa ku pirili m-bi pirili ni adalichi. To, din daa ka fitiina. A nya yin daa yin na nyɛ shɛli ŋɔ maa, poli na bala. To, ya poli na bala, ti daa ŋmaya a mi gba ni bɔri shɛli la, a pa ŋun yɛn nyɛ li kul mali wara. Yiɣisim ka ti ku. Ka nyɛla kamani su tinsi ayi maa, nyama, yi ŋmarila tindaŋ kumya, nyama, chɛ ka n yɛli tindaŋ kamona, ya yi bɔrila tindaŋ kum. Mini tindani yi kani, bɛ yi bɔrila n-kum ti niriba ti yi kani, tindani ŋuni na n-tiɣisi kana kpe ŋɔ, pɔi ka naa miri o na. Yɛla din na piini, shɛli ka di na piina, Tindaanpaɣa naɣila ti saha pala kari. Yɛltɔɣa o yi hali ti paai ni ŋuni yɛn n-kani. Ka ti daa ti fi ʒini na, ka a daa ti fi ʒini shɛ. Ti ni ku tuui naai ti ti na kpim na. O bɛ ka na kpim na ka ti bi tuuri kɔra. N paɣa, n suhu n mali. Nyin kamo naa, yi ni sa tim nachin shɛba maa, ka bɛ kpɛna man sagbuni tiŋgbani ni n-sa kani. Tuma n sa ti nya, to amaa man ŋɔ bibiɛhi ayi bɛ ni sa zali sambani maa ni baŋ ni a nachimba maa bi sa bɛ kuna ni alaafee. To man maŋmaŋ ni sa beni, man maŋmaŋ ni sa beni. Oi, bia yi sa bee n-kuna saantuɣu, to amaa yi kul ni zo m-paɣi so kali ni tɔŋ na piini maa. M ba yi ne, wula mini nira. Kaman naa tuma lahabali. Hali a bi ŋme ti, a bi lo ti ni ni nya. Ti ni ni nya. Dama a zuɣu maa na bi yɛli. Kaman naa. Ni lampaɣa. Yɛn di n yɛli n pun yɛli ni man kpi bɔri ma. To amaa n ni yɛn niŋ ba malila kaman naa. Kuli ni ko duɣu n-waai o chaŋ kuliga ka bi labi. Ban kpalim n saai. Bɛ ku paai. Bɛ mini ya doli tab zuɣu. Din daa paai, to mi ya bɔrimi ni a baŋ ti ni daa yi ni nya suhudoo ti ya maa ni. A gba ku nyɛ suhudoo. N wumya. Ka bo zuɣu ka a bo o shɛm ŋɔ? A yi ku sɔŋ o ka yi mali tiŋgbana ŋɔ, nyin mi ka a sɔŋ o ka yi wurim li. Zuŋɔ a lola tɔbu, naa tɛhimi ni a ti mi saguli tindana. Tindaan paɣa sanʒee, Ahuja nyɛla dunia. Bɛ yɛliya ni dindam, bɛ yɛliya ni dindam, dindam. Bɛ yɛliya ni dindam, bɛ yɛliya ni dindam, dindam. Bɛ yɛliya ni dindam, bɛ yɛliya ni dindam, dindam. Bɛ yɛliya ni dindam, bɛ yɛliya ni dindam, bɛ yɛliya ni dindam. Dindam paɣa sanʒee. Ka wula ka a po tia ka po daa ni shee ka di dam Yi dam ya ka a yɛn be Yi dam ya ka a yɛn kpe Yi dam ya ka nyin yɛn be Zuɣu daa gbaala saguli tindana O daa bi ka lala funda tindana nam ŋɔ Tindaan paɣa sanʒee Ka bo zuɣu ka a bo o shɛm ŋɔ A yi ku sɔŋ o ka yi mali tiŋgbana ŋɔ Nyin mi ka a sɔŋ o ka yi wurim li Zuŋɔ a lola tɔbu Naa tɛhimi ni a ti mi saguli tindana Tindaan paɣa sanʒee Ahuja nyɛla dunia Bɛ yɛliya ni dindam Hey! Nachimbila! To a zuɣu ŋmali biɛɣu n-neei maa. Yɛli n-neei ti o, A mini tampuli ni ŋme taba. Timo naa, timo lahibali, ti ni tooi baŋ o nini. So ka a kpi yila maa n-yiri li ti naa ka a zuɣu na tamya maa. Amaa tindana, Sanʒee. M mina m-bala ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Sanʒee mini o kaman naa bi kpɛhi ma nimbila. To amaa n yi yɛrila o nini kaman naa, ni o baŋ ni n gba malila kaman naa. Ka mi ni n nuu pa bɛ tiŋ maa zuɣu ka pa saguli gba zuɣu. Kaman naa Dabba. Ka yɛr o yaa, ni kuli yi kɔntuɣu n-waai o chaŋ kuliga ka bi labina. Bambali ku lan paagi ti daa pahi. Cham ni ya je tam zuɣu chana. Cham ka ti kuli maa. Tindana, bɛ ni miri so bɛ daar o. Tindana! Amaa a yɛn yɛla ni tindana, a be chib ka je bɔ. Gari. Sanʒee di o maŋ. A ni yɛli ni wɔhu ka je bula a nini. N mi a ni sanʒee di o maŋa. Amaa sanʒee ni nyɛ din tu. Ya di ne zuɣu a yi di ne zuɣu bee n bi ne zuɣu n bɔri na biɛla. Yayi ayi n paɣa. Lala ka n bɔri ŋɔ. Yi ninkura yɛli yɛligu ni dunia nti chahi taŋkpaɣu ni a yaŋ ni. Tindaanpaɣa Sanʒiri. A mini a yili kam o naa bɔhi nyɛ Sabuli Tindana yɛltɔɣa ka bɛ yɛli ya. Mali Sabuli Tindana maa yɛliya ni m mina bɛ taŋ zuɣu. To mali, mali, mali Sabuli Tindana ni nya. Ya ni nya. Tindam paɣa sanʒee ka wula ka a po tia ka po daa ni shee ka di dam Yi dam ya ka a yɛn be Yi dam ya ka a yɛn kpe Yi dam ya ka nyin yɛn be Zuli ŋɔ daa gbaala saguli tindana O daa bi ka lala funda tindana ŋɔ. Tindan paɣa sanʒee ka bo zuɣu ka bobo shɛm ŋɔ a yi ku sɔŋ o ka yi mali tingbana ŋɔ nyin mini ka a sɔŋ o ka yi wurim li zuŋɔ a lola tɔbu na chanimi ni a ti ŋme saguli tindana tindan paɣa sanʒee Ahuja nyɛla diniya bɛ yɛliya ni dindam bɛ yɛliya ni dindam dindam bɛ yɛliya ni dindam bɛ yɛliya ni dindam dindam bɛ yɛliya ni dindam bɛ yɛliya ni dindam dindam bɛ yɛliya ni dindam bɛ yɛliya ni dindam bɛ yɛliya ni dindam dindam paɣa sanʒee Ka wula ka a po tia ka po daa ni shee ka di dam Di dam ya ka a yɛn be Di dam ya ka a yɛn kpe Di dam ya ka nyini yɛn be Zuli ŋɔ daa gbaala Saguli Tindana O daa bi ka lala Funda Tindan nam ŋɔ Tindan paɣa sanʒee ka bo zuɣu ka bobo shɛm ŋɔ A yi ku sɔŋ o ka yi mali tiŋgbana ŋɔ.